Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar şimdi etkinlik alanına girdik. Etkinlik alanının belli başlı kuralları var. Ben size kısaca onlardan bahsedeceğim. Şimdi etrafımızda görmüş olduğunuz çitlere yüklenmiyoruz, tamam mı? İtmiyoruz çitleri. Gösteri esnasında gösteriyi oturarak izliyoruz. Sadece Momo ve Yumi'nin aralarda müzikleri var, şarkıları var. Onlar da ayağa kalkıp onlara eşlik edip dans edebilirsiniz. Anlaştık mı? Çok güzel. Pekala. Şimdi o zaman bugün neden buradayız? Burada olma sebebimize geldi. Neden buraya Kipa Alışveriş Merkezi'ne geldiniz? Kim söyleyecek? Ama parmak parmak. Evet, hadi bakalım. Son bir alkış alalım Momo ve Yumi'ye. Bugün kendimi harika hissediyorum. Arkadaşlar, buraya sizinle arkadaş olmaya geldik. Bizimle arkadaş olur musunuz? Yaşasın! Yumi, duydun mu? Bir sürü arkadaşımız oldu. Hepinize merhaba. Ben de sizi gördüğüm için çok mutluyum. Şarkılı Orman'dan buraya uzun bir yolculuk sonunda gelebildik. Buraya gelene kadar heyecan dolu birçok macera yaşadık. Şarkılı Orman'daki eğlence ve macera dolu hikayelerimizi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, ben ve dostlarım Şarkılı Orman'da yaşarız. Ve bu güzel ormanda bazen bir şeyler kaybolur. Keki'yi tanıyorsunuz değil mi? Keki düşünceli, zarif ve güzeldir. Kelebekleri ve çiçekleri çok sever. Aynı zamanda şahane resimler yapar. Sonra Kirpi Tintin var. Heyecanlı ve acelecidir. Müzik aletlerine bayılır. Elma için dünyanın öbür ucuna gider. Bir de yardımsever, yeryüzüne şairane bakan bir dostumuz var. Neydi adı? Hatırladınız mı? Evet, Fil Bado. Bado çok ince ruhlu bir kişiliğe sahiptir ve şiirleri çok sever. Sonra arkadaşlarına yürekten bağlı, iyiliksever bir arkadaşımız daha var. Bonbon. Bonbon'u hatırladınız değil mi? Bonbon yemeğe ve uykuya çok düşkündür. Aynı zamanda çok da yavaş hareket eder. Arkadaşlar, Şarkılı Orman'da bizim birbirinden eğlenceli konserler verdiğimiz bir de müzik grubumuz var. Hopla Zıpla Müzik Grubu, hepiniz biliyorsunuz değil mi? Her maceramızın şarkıya dönüştüğü bu grupta dostumuz Maviş flüt, Tako davul ve ben de keman çalarım. Kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Arkadaşlar, Momo sevimli, meraklı ve çok yardımseverdir. Çözüm üretme yeteneği çok kuvvetlidir. İyi ki varsın Momo. Teşekkürler dostum Yumi. Gitme. Hey arkadaş bak dinle. Çok yakınsın hayallere. Yeter ki vazgeçme, gayret etme, dene.
tatlı oldu son. Sen de gayret et, vazgeçme, tatlı olsun son. Sabrettik, vazgeçmedik, tatlı oldu son. Sen de sabret, vazgeçme, tatlı olsun son. Hey arkadaş, vazgeçme, gayret et ve dene. İstiyorsan yaparsın, sakın bırakıp gitme. Hey arkadaş, bak dinle, çok yakınsın hayallere. Yeter ki vazgeçme, gayret et ve dene. Kendini nasıl hissediyorsun Momo? Çok eğlendik değil mi? Sanırım biraz da yoruldum. Arkadaşlar, çok güzel dans ettik, eğlendik ve enerjimizi harcadık. Enerjimizi geri kazanmak için her gün sağlıklı yiyecekler yiyip içebiliriz. Bunlardan birini Momo çok sever. Momo'nun en sevdiği yiyeceğin ne olduğunu hatırlıyor musunuz? İpucunu söylüyorum. Rengi turuncudur ve en çok tüketilen sebzelerden biridir.